bolą. Ja wiem, ale im dłużej chodzisz, tym gorzej. Wszystko to dynamicznie zrobi. O, Jezus! Ciepło w tej czapce? bardzo. Wytrzymaj, skontroluj oddech. Oddech. I sobie na 3 zanurz się po szyję, mocząc ręce. Raz. Ręce moczą? Razem. I tam stoicie po drugiej stronie, To ja, tą sauną. No. Ty, ale jest jakaś konkurencja, bo pamiętam w zeszłym roku to tylko ty tutaj stawałeś, a No. w tym roku raz Ja byłem, to na był tym byłem. ktoś inny był, Keyfy nie? do- Ja wiem, przyjechał raz, no ale on... Gelin işte takılında. Drugi raz go nie widziałem, ale właśnie była inna sauna i tak tutaj z kolegami mówię, o kurde, konkurencja, nie? Ale już go potem nie widziałem, tylko Nie, raz. przyjechał raz, jak słyszałem, też dzwonili do mnie, że przyjechała konkurencja. Tak, już nie pamiętam, właśnie jakiś tam był jakiś napis, ale Yeter. jakiś, wiesz, typek z kobietą i tam sobie mieli tą saunę, tak właśnie parkowali tutaj, jak ty kiedyś wyjeżdżałeś. No, teraz tu tam nie można, nie? No. Dlatego stoję pod nim. Dobra, idę do pieca wrzucić. Patrzcie, muszę do... Ile za tą saunę dzisiaj liczysz? Böyle Ile onu za tą saunę dzisiaj liczysz? tartıda şey. Wrzucę?